Aynen mor gibi. Evet beyler. Şu an neredeyiz? Ormanda. Tamam gidiyoruz. Kaybolduk. Hayır. Şuraya bakın. Eremin misiniz? Bir yardım Allah rızası için. Tepeyi göster. Döndür. Döndür. Kameraya döndür. Buraya bizi getiren kafanın tamamına koyayım. Evet yalanın ormandayız. Oğlum kapıyı açalım ya. Örümcek ağı var lan yıllardır açılmadı. Ormaya ağaçına bak açalım. Nasıl seviyorum? Evet bizim hırsızlar iş başında. Özgür bana bak. Parmağım Özgür. Özgür dil çıkar. tutan lan. Oley. Kaybolduk. Seler. Maymuncuk falan var mı? Kıralım mı lan? Ya yürüyün lan yürüyün. Hadi yürü ya. Kıralım mı? Oğlum açsana ne güzel Hadi ya. şeyler var. Vallahi ne